A Panom Lampoi cä video ci lar pan cä jɛ ca jɛ ŋä nɛm pan. You know, ruac cä jɛ ci lar kä video kä live. Thil mɛ jiɛ mi ci lar thin ci jiɔ nɛ ma go̱o̱rɛ bi ben kɛ evidence ku. Mi mɔ jɛn approach in gɔaa la luɔk kɛ duɔɔr kɛ mi go̱o̱ri ma ŋäc ma ji̱n kurɔ di trust jɛn approach di approach ni duɔɔr. Ɛnɛ kɛ yɛr kɛ ta̱a̱ ɛ ruac nɛ kɔn mɛ kuan lɛ ruac kɛ da̱rɛ kɔn da̱rɛ ko nɛ mɛ kuan lɛ ruac. Ka̱n da̱a̱n liŋ cu ŋä kueth ɛlɔ̱ŋ cu mäni ɣöö ɛ bi ŋä nä mä ci ŋä näk. Kä dee raan jur la ɣöö dee ŋä nä. Thimɛ yuɔ lar bä ka i̱ kueth män mɛ yan thuɔɔk ka thimɛ jiɛ mɛ cɛ lar i̱ jiɔni cɛ na kueth. Ɛ jɛ nɔ. So mɛ lo̱ live ɛ jɛ nɔ ci jiɔ garɛ ŋän go̱r ɣöö bi wä lar ɛ leŋu. Ma tɛkɛ wee mi kua approach duɔɔr. Go̱r bä nɛn ji̱n reaction du bɛ tedi. Ko mɛ ka̱n da̱a̱n liŋ cɛ wee can dee mɛ luɔ live wan ŋu la live. Ɛ jɛ nɔ. Mëë ci ŋä, mëë ca ruac ɛnɛ jɛ ŋuɔ mëë ca ruac mëë ci yɔr kä ci ŋä jiök gɛrɛ ɛn cor mɛnä. Mɛ yɛ yɔn ni ji̱ kä mɛ ɛn jɛn cor ya scam ni ji̱. Ci jiök ɛ ci jiök ɔ ci ɛn jɛn. Jiök kä cor cual ɛ di ci jiök ŋän ca yɛ ŋä ca yɛ luäŋ kɛ tiɛm. Ci luäŋ kɛ tiɛm ram ɛ ci ji̱ scam. Kä receipt ni ci jiök ɔ receipt ni bä kɛ go̱o̱r. At first ci ŋä jiök gɛrɛ dee scam raan kä ci ŋä ma kä ci cä nä kä jiök wa dee cä di kä ma ci jiök kä scammers use kɛ different names kɛn. Use kɛ different names mäni fake IDs use kɛ kɛn. Mäni rɛ kam dee raan rɔ tem ci riɛ mä mɔ mä dee use kɛ wä bɛ lɛn duɔɔr dee wä nyɔ yäk kɛ dee tul. Wee jiök nɛ yi̱n jiök class gɔaa ŋän go̱o̱r nä evidence mä nyuuth jɛ ram mɛnä mɛ yi̱ ŋa̱r ɛ cot ɛmɛ. Nɛ ɛ ŋa go̱o̱r dee wä go̱o̱r. Ɛn jɛn yi jiök class gɔaa gat bä evidence go̱o̱r bä receipt ni go̱o̱r kɛ ciötdɛ. Ko yi̱ŋ thiec cor ca ŋäc ci ruëë ci jiök bä kɛ wä go̱o̱r. Ci jiök class gɔaa ku evidence ci jiök ma go̱o̱r ni ciötdɛ lär ŋä cor ramɛ ci cor dee kul wä go̱o̱r class cu ku wuur. Ca luäŋ jek cu jek receipt ni mɔni details ni dhial ca diɛn cuth kɛ ruac kɛ kɛ WhatsApp. Ɛn telephone kɛ tekɛ yom ma wukit ma ɛn telephone ti ti rɛy ri wä diɛn cuth ni kɛn diɛl. Ɛ record ni ti thin cu diɛn cuth cu yu but kɛ wä dee kɛ luäŋ kɛ restore back ca diɛn luäŋ. Ca diɛn luäŋ ben ɛ receipt ni pua̱nykiɛn kɛn document ni. Nɔmɛ biŋ yɔr kɛ ma cɛ te di. Jiök wurɛ ŋotdɛ wa ma kä yiɛ cä kɛ ma. Jiök wa ma dee cä kɛ ma gɛrɛ kä mi kua̱l an ni nyin nuɔ̱ɔ̱rä diaalɛ. Ɛnɛ dee lɛ wä cä ni nuɔ̱ɔ̱r mi ŋäkä kɛ ŋu mi dee kul jethim mi dee cä kä. Ci jiök wur moc ni taam jɛn yi jiök kuɛ moc ta̱a̱ bawu. Wä ku ca̱r ka raan bä lɛ di gaari cɛ wä ruac thoŋ minä. Ntä si evidence mi bä nyuuth wä ca kɔc ruac kɔn raan. Ɛnɛ bä ku lɛ di cuŋ yɔr kä bi jiök ŋotdɛ. Kala cuɔ ku car mɛ cä go̱o̱r thi wɛy mɛ jiäkä. Cuɔ ku remember first gua̱a̱r ruac kɛ thi̱n ɛ messenger. Luckily cuɔ scroll down cuɔ go̱o̱r cuɔ go̱o̱r na ŋuan kɛ bä wujɛ thɔŋ i̱. Cuɔ yu kɔc nɛn ni message ɛn ka̱ndɛ ɛn jɛn tɛ message mɛ last, my last word mɛ ci kul gɔr cuɔ yu jɛ. Cuɔ yu jɛ ɛn jɛn cuɔ yu ŋäc jɛ ɛn jɛn page nɛ kɛ page ɛ gɛr bä yɛ codɛ gɛr nɔ diaal. Cuɔ yu click kala yuɔ yu jɛ jɛ ran. Cuɔ yu scroll cuɔ yu go̱r cuɔ yu go̱r dɛ te mi kui̱ proof wä ŋa̱nɛ. Cuɔ ID cuɔ yu wä jɛ. Cä ID jɛ yiëë ci wä ai cuɔ yu jɛ jɛ jɔ gɛr ID wän jɛ ran nɔ. Jɛn ID yɛ jɛ ŋä yɛ ŋä jɔ mɔ jɛn mɔ ID lä dɛ dɛ. Mɛ cä jɛ ni jɛ jɛ nɛ cɛ nɛn nɛ cɛ ŋä jɔ gɛr thira mi cual ɛn curɛ. Gɛr ma dee kul ŋa̱c thira mi cual ɛn curɛ. Ɛnɛ. Kä min go̱o̱r wänä go̱o̱r ni wänä nɛ ram ɛ ci cot du ŋa̱r ŋa̱r ɛ ŋa kä mɛ den kul jiö thi ram mi cual ɛn cot mɛ ɛ ŋu. Ci ŋä jiö kala wa ɛ jɛ kua ɣä cat kɛl ɛ ID ni ID ni te ŋä yi. Ci jiɛɛn ci di du tim ni di jiɛɛn du tɔl di ŋä yɔr ci ŋä jiö gɛr ɛ ID ɛ fake. Cɛ cät kɛl ɛ ID ni na kɛ ID ni na ci jiö dee ŋa ID ɛn scammers use kɛ fake IDs ca use ni real name. Ci ŋä jiö that ci nyɛn cot dä nɛ kä ID ɛ fake. Yi jiök gɛrɛ yi ŋä jiök nɛnɛ ca ji̱n ɛ ID jiök ma gɛrɛ dee ku cä kä di ma. Ɛ fake, ɛ fake, ɛ fake, cu ŋä kueth, cu ŋä kueth. Ɛ fake. Okay. Kä ma kä nɛ record ni diaal ti nyuɔth jɛ. Ti kɛ ŋä wä can ruac kɛ kɛn ruac. Wa ɛ fake. Kala ka̱n dɛ mɛn dan ka̱n dan yu liŋ cu ga̱a̱n kɔn ka̱n dan liŋ. Ci jiök okay. Kä ma evidence ni ci jiök ta̱kɛ bank. Ɛn bank i̱ ca yo̱o̱ ja̱thi̱n jɛn thi̱n. Ci jiök dee jɛ ji̱ bä mɛ ci ŋä jiök jɛ ni kɛ. Kakɛ lɛ go̱o̱r bä ja̱a̱ mäni details ruaacni. Ka lɛ go̱o̱r bä ja̱a̱ ji̱ ko̱r nɛn ɛ ci ka̱c nhial kee lɛ approach kɛ wɛy in gɔaa. Ɛnɛ. Cɛ i̱ wee bä ku kɔc nɛn ruac yɛ di. Ko mɛ cä live du nɛn. Ma mëë ci ID ji̱ der na wä thiec kɛ kere kul lar bä mëë cä liŋ in video der na jiök gari. Ram mɛnɛ tanɛ gat ŋuŋ ŋa, tanɛ ram mi cual ŋuŋ ŋa. Ɛnɛ dee na thiec nɔ mi ci ku jɔɔc thilɛ jɛ dee jiök gari ma cäänɛ ɣä kä kiɛ cak yɛn nɛnɛ. Nyɔk evidence ŋun, evidence nyuuth jɛ ɛni. Ɛnɛ kɛ yi jiök gari ma mi canɛ ji̱ kɛ kä ŋäc gua̱a̱c jɛ photo thi̱n. Ɛn photo wa wä käp wa wä trace ni gua ca yi kul wä camera yi kul wä trace. Cu wä ji̱ yana jiök ran dun ɛn jɛ mɛn ran. Okay. Jɛn ci jiök jɛn gua jɛ kɛ sur thi̱n nɔ. Jɛn ci dee bä thiec ni ŋä kɛ ɛn thiec ni tɔ kɛ yuŋ ni thiec kä sur ɛ ji̱ jɛ di jiök dee wul jɛ di kä ma ya wä trace. Ɛn sur wɛ wä ben di. Go̱o̱rä detail ni nyɔŋ a jɛ detail ni ci jiök ŋän te ci yiet kuny ji̱n lɛn jiɛn wä go̱o̱r ram ɔ ci codu ŋa̱r ŋa̱r ɔ. Ɛn jɛn yuŋ jiök ber live ma bi bä apologize kɛ bä apologize di. Ɛ cor ci ɛn jɛn ca ci ID ci ca. Bi wä apologize gari ran ci cäni kä. Cäni ji̱ kädi kä takɛ evidence ni. Kä ji̱n bi kulɛ jiɛn bi ram ɛ ci kulɛ cäkɛ bi kulɛ go̱o̱r ɛn jɛn ɔ ci kulɛ jiök gari mi wɛ kulɛ jɔɔc ɛn jɛn dee kulɛ wee gari ran dɛn. Ran ca cäni jɛ kä. Ram in min cie scam jɛ mɛn lakin cɛ suri gat mɛ cɛ use ci jiök jɛ ɛn. Ci jiök dee car dee pär dee bä apologize kua apologize di. Ci jiök yu nɔn cɛ ci jiök ni ciaŋ. Mi ti kɛ bil kɛ mut. Mi ca wä ji̱ ca yiëë ni raan kä jɛn ŋa̱c kɛ jɛ mutdu kɛ bildu. Ma dee na wä luny ji̱ ca dee wä kɛ go̱r ŋa̱n hi, yes, exactly. Dee wee mut rɛn mut gua̱ndɛ mɛn ɛ mut ŋuunɛ. Wanɛ jɛ ɛ ji̱n in dee na kul bi jiök gari ciɛ ŋän. Dee raan kul go̱o̱r ram mi ci raan wä yieth kɛ mutdu. Ɛn jɛn cu ɛ la̱r yi̱n cäätdä ci wee. Ci wee makɛ go̱o̱l jiök kä kulɛ go̱o̱l di kä sur ya wä käp gua̱c yoni. Kɛ ya wä trace. Kɛ wä ya investigation la̱r. Keri liŋ ɛn jɛn. So kakɛ yu go̱o̱r bä komɛ ka̱n dan liŋ cɛ wee yi cu wee la cautious bä. Cɛ wee ma bä handle. 'Cause bɛ na dɛl, bɛ na dɛl mi wa kɛ ja ɛn evidence ɛn diɛɛr ɛn receipt ka ɛn luäŋ ɛ jek kɛ thuɔ̱k. Lakin takɛ good number of diɛɛr evidence ni mi wa wä nyuuth ko yiŋ jiɔ cakɛ jɛ mi cakɛ jɛ. Ɛn record mi dee luäŋ kɛ cakɛ ɛn ruac kɔ paydɛ. Mäni yomdɛ, mäni last communication, last message, mäni last call te yɛ kam jɛ. Mi cakɛ kɛn to diaal ɔ ba bi nyuɔth kɔn ɛ nuɔri. Ɛnɛ ma ji̱n innocent. Ɛnɛ ma te yɛ ca̱a̱n kɛ ŋän. Kä ma ji̱n dee thiriɛ ɛn buarɛ dɛ wä kä ŋä. Ɛnɛ nɛ ci rɔ ci ŋä dee kueth ɛlɔ̱ŋ. Ɛn buarɛ dɛ wä kä ŋä yɛ mɛ kuay la̱r i̱ gat ɛmɛ wi̱i̱ raan jiɛ cɛ cäni ji̱ kä. Bä ben la̱a̱c bä na bi jiö raan ca cäni jɛ kä kiɛ ca sɛn ni jɛ kiɛ ca use nɛ surɛ dɛ ɛ ram ɛnɛ raan jɛ mɛn ram ɛnɛ ciɛ jɛn ci mi jiɛ la̱r ɛn jɛ ɛn ɛ la̱r ji̱ nɔ. Kä ka̱n dan cu liŋ thi̱n. Ɛn jɛ nɔ ta̱a̱ ŋuɔ̱t ɛ go̱o̱r kä evidence ta̱a̱ go̱o̱rä dɛ ɛ receipt. Mi ka̱ iluäŋ kɛ jiäk kɛ ɣöö ka̱ kɛ go̱o̱r bä jääji ɛn communication te lar kɛ kɔn raan. Ni ka̱ yu go̱o̱r bä jääji i̱ ɣöö ŋänɛ kua kɔc go̱o̱r receipt puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö bɛ na dɛl tɛkɛ ram mi ŋa̱ckɛ näm puɔ̱nydɛ. Mi wa̱a̱ wä lar. Mi bia ku wuɔ̱ɔ̱n i̱ ji̱n da̱ŋ rɛw mi kuɛ your colleagues mi kuɛ ji̱n. Bi ku wuɔ̱ɔ̱n i̱ ji̱n. Ɛnɛ ram mi ŋa̱ckɛ ciötdɛ nɛ ri ŋuan mäni gua̱ndɔɔŋdɛ ba ŋa̱c ci dee mi kä nua̱a̱ lar ca bi ŋa̱c. Ba ŋa̱c ɛn jɛn kualɛ kɔc go̱o̱rä receipt dɛ. Ɛnɛ mi wi̱i̱ receipt, mi wi̱i̱ receipt, mi wi̱i̱ kään ci jɔɔc. Bä yu bä ɛn communication diaal mäni detail wä jäni kɛ kä bank ŋa̱diɛn. Ɛnɛ kä jɛ mɛn ciöt jäni kɛ thi̱n. Ɛnɔ ci bi kään ci mɔ evidence. Bi yu jɔɔc. Ɛnɛ bia ku luk jɛn raan bia dun ku ji̱ ɣöö garɛ bi raan ku thiec surɛ dä mɛ ji̱ jɛ di wa wä käp gua̱ yoni te cia ci te yɛn a scam thi̱n. Ɛnɔ ɛn jɛ nɔ bia kul wä lukɔ. Min ci mɔ ŋän. Mi ca i̱ cä kä kɛn ɛn jɛn. Ɛ mëëm ram mɔ ni jɛn thi̱n kä ba ŋa̱c na mi wa ciötdɛ lat. Ko̱n surɛ ka̱n mɛ dan mɛ kɔc poth ɛ ŋän ka̱c go̱r ɣöö nɛnɛ ɛ mi dee lat kä media mɛ i̱ poth ni jɛ kar ŋam ŋäc ram mɛ go̱r ɛ dee ni lat privately ko̱ ka̱n la ŋa̱c nɔ yio̱w bi kä luɔc ŋä. Ca i̱ guic ɣöö ka dee nɛn juur cɛ wee mɛ bi ɛ ta̱a̱ jɛn mi luɔc ni kɛn yio̱w. La guic jɛ ci yio̱w ci raan ci juur. Ɛnɛ min di thi̱n ɛn jɛ nɔ takɛ good number mä te mä ID mɛ cak ŋän. Ɛnɛ kä ba bi nɛn bä na bä bɛ nyuuth mä mäni ɣöö mä mä jakä ŋä ter kiɛ ca jäkä ŋä kä pay di kä ruɔ̱n iŋa̱diɛn. Bä kɛ nyuuth ɛn tɔ̱tɔ̱nɛ mi wɛ kään ka̱c luäŋ ji̱ receipt bä kɛ nyuuth ɛ evidence ni tɔ̱. Ɛnɛ bä kɛ nyuuth kä bä cu lar ɣöö ɛ yio̱w da̱a̱n di exactly ti ya scam kä ŋä. Ɛnɛ Ba cu nɛn mäni record and communication ni kɛɛl ba guic ɛn ɣöö entity lat ti kɛ thuɔɔk kɛ kac. Mi kua cään ji̱ kä ca ku cään ji̱ kä ram mi wa ciötdɛ lat kɛ nɛy ti wa ciötdiɛn lat tɔ. Ɛn kɛn bia ku wuɔɔn kɛɛl ɔ. Mi kukɛ la your friends, kukɛ la your nɛy tin kuɛn lɛ lät kɛɛl, bia ku jiɛn ɛ yɛn. Ɛnɛ mi ya ku cään ji̱ kä kiɛ ɛ la̱a̱t ku ɛ la̱a̱t yɛn la ku scammers ca diɛn dääk piny. Yiëë wee tekɛ thi̱n. Bia ku lat nɛ yɛn ku nɛnɛ cä wee lat jɛ can kul yɔr kɛ nɛy ti cop kɛ di nɛy ti ca yio̱o̱kiɛn scam. Tekɛ cek mi ca moc 3,000 US dollars. 3,000 US dollars. Ca jiö cɛ bi ko̱ ŋa cɛ cam. Tɛ gat ti tekä Turkey. Gat tɔnɛ ca kɛ mɛrɛ nɛ nyamä tekä Turkey ɛ bä i̱ go̱o̱r scholarship. Ɛ nyal kɛnɛ däman ca 2,500 ɛ ciɛ ran ca yuɔr piny kɛnɛ däman cɛr mɛ kɛ 5,000 US dollars. Alif ni dan dhieec kä American dollars ca yuɔr piny. Thimɛ yinɛ thirɛ thimɛ yinɛ luaŋ cɛ ŋukul jiö ni lat imɔ ni thuɔ tɛ cɛ tuɔɔk kä kɔ nɛy ti ŋuan ca ŋä jɛ evidence ni kiɛn mäni thuɔɔr ni kiɛn inɛ lat jɛ ci ɣöö ni nɛ. Ɛ ba bɛ nyuɔth ni ji̱ na mɛ ba bɛ lat jɛ ko kɛ rɔɔdu nyuɔth kɛ wukin bär. Jiɛn ɛ kua̱ bi lueeni na ku ɛn ti tuɔɔkɛ. Ɛmɛ tuɔɔk ɛnɛ ciɛ mɛ pa̱a̱r rɔɔdɛ la̱t ca bi pär rɔɔdɛ ruac ku ruac kɛ evidence ni. Ɛnɛ ruac ɛ kä ti yi tuɔɔk kä ŋɛ bä ca na pär ɛ cäkä kä mi ruac ca go̱r ɛ bä na da̱a̱ piny ŋän la̱t ɛ bum ku dee nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ mat. Ɛn kɛ ruac ni kä diaal mi wi̱c jɛ kɛ thi̱n ruac mɛ dee jɛ mɛ däk ni na piny. Ɛnɔ kɛ jiɛn ɛ kual go̱r bä ruac kɛ jɛ. Mëë wa kɛk ni duŋ Nyankumɛ dɛ ni ŋän tɛkɛ nya nuɔ̱ɔ̱r mi ca nya diɛɛr nya jäŋ mi ca yiɛn. Nya mi ca yɛ ŋäcni puɔ̱nydɛ mëë ca yiɛn ka go̱r ba luny kɛn ja̱a̱ŋkiɛn. Ciɛ ruac kɛ embassy diɛn ka luny. Ɛnɛ cuɔ ku report ŋä ga̱r ba lɛ di nyal cuɔ car ba lɛ di jɛn cɛ kään ca luny nɛ kiɛn. Cuɔ na you convince yɛ jɔ gaa lanɛ contribution banɛ ram ɛnɛ. Banɛ luny ɛnɛ cuɔ na luɔ̱ŋ ɛ convince group ɛ takusin cuɔ yio̱w cuɔ dul ti rädɛ mɛ cɛ dul cuɔ jäkä nyal. Cuɔ nyal cuɔ luɔc na diɛɛr ko ya mɛr ɛ scholarship cu scholarship bi wä fail. Cuɔ luɔc ni Junub. Gua̱a̱ yɛ wä ni thi̱n ni wec mi dɔ̱ŋ cuɔ lo̱k ɛ luɔ̱ny ɛ embassy kä ciɛ man ni thil kɛ yio̱w. Ɛnɛ bɛy gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan. Ɛnɛ cuɔ kethni ti ŋuan paŋ kua report gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti ca ciötdiɛn bi lat. Ci luny ni Junub. Kɛ tha̱a̱ŋ in ti ya wä mɛt dɔɔr. Ɛnɛ ruacɛ ca rɔɔdɛ pär ruac kä mɛ ruacɛ mɛ. Ciɛ lat kä ŋä. Ɛnɛ mɛ go̱o̱r ni yio̱w ciɛ content in ti lat. Kɛ real life history. Kä ta̱a̱ ti go̱o̱r bi ta̱a̱ na bi kul wä nhiam ta̱a̱ tëëdan. Ɛnɛ ko tuɔɔkɛ. Ɛ ti tuɔɔk kä yakɛ ŋäcɛ nɛ kɔn. Nɛ ɣöö ti ti tuɔɔkɛ kɛ yi̱kɛ tuɔɔk. Cɛ nɛ ku ci na kulɛ jɔɔc ɛn na tɛ wuri cɛ kulɛ yɛn jiɔ na wi̱i̱kɛ bitdä. Kuɛ mɛ yɛ kulɛ ki̱n yɛ kulɛ rɛn jiɔ yɛ tuɔɔk kä jɛ bä yɛ wee kä yɛ tuɔɔk kä jɛ bä. Kuɛ lat cɛ wee na wi̱i̱ ni kɛn bitdä ci yɛ ti lat kɛn kɛ. Cɛ wee jɛ cɛ wee nɛ ci lat cɛ ku gɔaa wee ci ruac thi̱n. Mɛ lat jɛ ca bɛ kueth ni ji̱ ca dee kueth ma ca dee bi kueth nɛ mɛ dee bi mɛ dee ŋä ca jur raan ni ruac ni kɛ kui̱ gat mɛ. No. Mɛ ca lär ŋä. Ɛn ji̱n bi kulɛ prove ɣöö gat yɛ ciɛ ŋän ŋän ya sɛt ni ŋä ap. Ɛn jɛ nɔ kualɛ lar ji̱ bä. Kɛn kualɛ puɔth ni jɛ kan ɛn jɛ ru ma go̱o̱r ban jɛ lar private ko ca go̱o̱r jɛ. Mɛ dee ram mɛ jiɛ mɛ dee ca rɔ gɔc mɛ bä ram mɛ dɔ̱ŋ bä lar mɛ jɛ thilɛ jɛ. Wa̱a̱ dee nɛɛnɛ na diaal kɛ kɛɛl. Thiee tiɛɛl ɛn jɛ nɔ kualɛ wä wuur kɛ wä bä ja̱ŋ luny. Kɛ wä lɔc tɛkɛ humanity heart. Ca na guic i̱ ɣöö ɛŋu mɔ cäŋ ɛ dämaar mi tɛm mi gɔaa mi lät rɛl rɔɔdɛ nhɔakä jɛ dee support. Mɛ la̱t jɛ mɛ. Cɛ lät diaal lo̱k kɛn jɛ ruac yɛ. Kä nɛnɛ ciɛ mɛ yɛ gɔ̱r mi dee raan kur wee la̱tdä ciɛ la̱t thi ram mi yiee employed ni ji̱ni ka̱c mɛ cam. Kä diɛɛr kä mɛ kä podcast kä mɛ radio kä mɛ thi ji̱ni mɛ yɛ mɛ cam thi̱n. Kuëlɛ te lät in te go̱o̱r ŋä ca luäŋ. Ca luäŋ lakin ɛn ɣöö di ca go̱o̱r mi bä cam ca go̱o̱r lar. Go̱o̱r ni riɛk kä ɣöö riɛkdan mɔ bɛ thuɔɔdi. Mɔ te riɛk mɔ cɔr mɔ cucɛ mɔ cucɛ kɛ riɛkdan. Cɛ cuc ciɛ mɔ go̱o̱r ɛ rɔɔdɛ. Okay, kä banɛ jɛ pal jɛ. Ma go̱o̱r ni ɣöö banɛ ben nhial. Ɛnɛ ciɛ my career nɛ. Ciɛ my career ɛn jɛ ni mɛ ci mɛ tuɔɔr ɛ jiath lɔaac mɛ ci loc ɛ jiath. Ma go̱o̱r ɛ kɔn diaal ɛn duŋ Junub mi wanɛ biɛt banɛ la ŋa̱c. Ɛn jɛ ni cuɔ yur ruac. Ɛnɛ ca go̱o̱r ɣöö ba ŋä ŋa̱c na bi la famous. Ca go̱o̱r ɣöö bä ji̱ te yio̱w te bä ji̱ thilɛ jɛ. Mi go̱o̱r ni yio̱w dee tɔ̱ɔ̱c te puɔth yɔ̱n te di̱r kä kumɛ te liɛp kɛ ŋä. Ɔ diɛt ni diaal kä party ni diaal i̱ yië party. Go̱o̱r ŋä. Ɛnɛ baŋ jiök go̱o̱r dee position te di̱r te yio̱w te ni yio̱w. Jiök ey mission ni ciɛ jɛn kar guic nɛy ni Riɛk Macär mɔnɛ. Ɛn jɛn guic nɛy ni wur di̱t ɔ jɛn bɛ thuɔ̱ɔ̱di in kɔr mɔnɛ ɛn jɛn la lätdä. Ɛnɛ so thiee interest mi la ruacɛ mɛ. La̱r ni kɔn ti gɔw kä go̱o̱r ni unity dan ɛnɛ.